Voja qua, es sun qua, qua voul dir be üna, id es temp pel Minisguard. Vos savaiva sgüra cha minchün da no sur 18 ons sto pajar impostas. Dapü raps chi's ha, dapü impostas chi's paja. I dà però persunas cun blers raps chi prouvan dad ir ün pa ün'otra via. Voul dir pajar pü pacas impostas. Co ch'ellas fan quai? Cun charteras, meglder dit cun firmas da chartera. Sche tgi ha bia raps e vul buc pagar memia bia taglia, lu datti il tric da metter ils raps en aschinumnadas oasas da taglia. Ina da quellas oasas ei la tiara Panama en l'America Centrala. Sch'ins vul termetter leu ils raps, lu san ins fundar ina firma. Quella firma exista denton mo sil pupi ad ei buc en in baghetg cun persunas che lavuran leu en in biro. Pia buc ina firma reala, mobein mo ina aschinumnada scaffa da brevs. Fundar da quellas firmas ei atgnamein nuot illegal. Igl ei lubiu da deponer raps nua ch'ins vul, per exempel en ina tiara sco il Panama. Quellas bancas dattan buc ora las informaziuns a tgi ch'ils contos s'audan. Aschia eisi pusseivel da zuppentar con bia raps ch'ins ha a cun tgi ch'ins ha fatg fitschentas. In grond problem ei che da quellas firmas da scaffas da brevs vegnan savens duvradas per zuppentar caussas criminalas. Cunquai ch'ins sa buc direct a tgi che la firma s'auda, sa quella persuna zuppar con bia raps ch'ella ha a buc pagar taglia en sia patria ni schizun far autras caussas illegalas sco da marcadar cun drogas ni armas. Ed ussa sun gnüts documaints publics chi muossan precis quai. Persunas chi han fat robas illegalas cun firmas da chartera. Perquai d'eira eir il pövel da l'Islanda nar quist'eivna. Illa cità principala a Reykjavik han millas da persunas demonstrà cunter il schef da regenza. El haja deponà raps i'l exteriur in America Centrala. Ma perche ha quai insomma fat gnir nar il pövel? Rodund 400 giurnalists han elavurau duront in onn milliuns da datas davart firmas da scaffas da brevs. Entras ina persuna nunenconuschenta ein ils documents vegni publics allas medias. Igl ei vegniu ora che fetg bia persunas prominentas havevan lur raps egl exteriur ed han buc pagau jober lur taglia. Denter auter e politichers, sco il schef dalla regenza dall'Islandia, Sigmundur David Gunnlaugsson. La populaziun ei vegnida fetg vilada ed ha demonstrau encunter Gunnlaugsson. Perche pagar taglia en l'atgna tiara ei fetg impurtont per ch'ils raps sappien vegnir duvrai per baghiar scolas ni per renovar vias ad autras caussas. Autruisa mauncan quels raps. Oz vegn intercuriu tgi che ha fatg tgei falliu. Per il politicher Gunnlaugsson eisi denton memia tard. El ha pers la fidonza dalla populaziun. Cler cha tuots lessan ussa savair chi chi d'eira il whistleblower. Apunta quel chi ha chattà ils documaints e dat inavant a las medias. Ma las medias tegnan cul whistleblower e nu tradischan sia identità. Schi savess chi cha quai es, füss quai privlus per quella persuna. Ella tschüffess imnatschas da mordraretsch o stess ir in perschun. Perquai ch'eir quella persuna ha veramaing ingolà las datas. No restain güsta pro'ls raps, tornain però in Svizra. Vaivat fingià vis la nouva bancanota da 50? Davent da prossima eivna vegn quella veglia müdada ora culla nouva. No vain tramiss a Mirco sün banca per verer che cha quai voul dir per els. 50 francs. Io crei pli biars da vus ha mai viu in'autra che quella. Quella datti dapi varga vegn onns. L'autra jamna vegn quella remplazzada cun ina nova che dess esser pli segira. E quella che buc segira ei quella copia. Jetzt müssen wir mirar. Quindi, signor Benesch. Buon Tag. Jau hai cheu ina normala bancnota da 50. Per mai vesa quella tip top, aber io sa buc giudicar quella. Ei quella vera? Ja, die ist noch echt. Cosa vuoi dir cosa schi spert? Es hat verschiedene Sicherheitsmerkmale, zum Beispiel das Wasserzeichen da vorne drauf. Sehen Sie? Und anhand von dem erkennt man, dass sie echt ist. Tuttina s'è la buc pli l'actuala naven dall'autra jamna e quella buc pli segira e da co drovi novas? Sie sind schon noch sicher, aber die Sache ist die, sie sind seit über 20 Jahren ist die gleiche Serie und wie es mit der Technik auch so ist, hat es einen enormen Wandel gegeben von den Sicherheitsmerkmalen und darum braucht es jetzt neue. Also, nus essen cheu el tresor da nossa banca e cheu vein nus el rest dallas bancnotas che ein ella seria. Las da diesch, da vegn, da tschien, da duatschien e da milli. Quellas vegnan lu era remplazzadas. Je, toc il duamilli e Jenny vegn tuttas midadas ora. Co lu grad la da tschunconta ussa? Also, ins entscheiva culla da tschunconta, però chi dà buc schi bia dad ellas ed aschia datti butontas ch'ins sto remplazzar. Da quella datti circa 49 milliuns. Buc biaras, 49 milliuns bancnotas da tschunconta, quei ei entuorn 2,1 milliardas francs mo da tschunconta. Ah, jetzt hai jeu buc dir, aber jeu crei schon. Ussa la nova ei in tec pli pintga, vesa in tec auter. Vus sco collaboraturs al signur Benesch han zon prima da tschunconta, dau ina jada e detg quella è vera. Suenter che buc schi sempel con las novas, ni? Na, aber nus sun in lanciat ina scolaziun, lu vegn muossau nus tut ils segns de segirtad. Ed aschia essan nus lu scolai bein ed ins fa lu era forsa in tec vid il pupi, perché ei in auter pupi, sche lu in tec pli setel ina gada sainz che jetzt buc bien. Tge che interessescha mei? Sun quella bancnota che avevan gia scrit si tschunconta. Sun quella vessen nus aber scriver si meli. Nus cartin quella cifra che è scritta si. Con, con vala sche una bancnota propi? Also la bancnota, lezza vala atgnamain 30 raps tocca nossa. Quei è tier totas tuttina, totas cuostan 30 raps da producir ellas. Ed ussa las novas che vegnan, lezzas drovan lu 40 raps, also cuostan in tec de pli, perché vegn a druvau auters materials ed han druvau gi de sviluppar quella bancnota. 40 raps vala la mintga casa tuttina, per nus è la 50 francs. Ho una domanda. Se legreis vus sulla nova bancnota? Yeah, also io si dir spezial entschatta da ver ina nova bancnota alla buorsa che dat che nus ormai veu. Ed è per vus, vus veis lu fein lesser giu con las novas bancnotas vegnan no, se veis ir encurir al sens de segirtad. Cheu gi siat dat. 15. 15 novs segns. Brasch vus anfleis tots els segns de segirtad. Anfleis tots. Oh Mirko, 15 novs segns e tü nu muossast gnanc ün. Na, ningün problem. Quia es la nouva bancanota ed etta disch avo ün pêr segns da sgürezza. Davant es sü ün globus. Schi's volva la bancanota dad üna vart in tschella, lura as vezza ün arch d'or chi's schmuainta sur il globus. Sül man es squitschà la crusch svizra. Quella as vezza be schi's tegna inandret la bancanota. Perquai staiva d'volver davant giò la bancanota e tuot in d'üna as vezza la crusch. E lura daja segns chi's vezza be cun agüd. Suot la glüsch dad UV cumpara sü somma dretta ün globus. As volva però la bancanota, lura daja uschè fils chi glüschan in differentas culurs. Qua d'eiran be trais da 15 segns. Tschess pudaiva tscherchar svessa e qua daventa prosma eivna. Lura vegn la nouva bancanota scumpartida. So, uossa laschaina quists raps in pro ün tema tecnic ed al istess mumaint eir emoziunal. Savessa da metter avant da viver per exaimpel cun be amo ün bratsch. Persunas chi han be amo ün bratsch nun han adüna simpel. Robas il minchadi staran gnir scholtas oter. Cler, i dà protesas per chommas, per mans ed appunto bratscha. Ma quella protesa cha no mussain uossa avo es üna sensaziun. Alch uschè nun haja amo mai dat. Saver tuccar a sentir tgi cul maun, quei per ils biars tgi normal, mo buc per Dennis. Suenter in accident cun fiug artificial ha el pers siu maun ad ina part da siu bratsch sut. Dennis viva uss cun ina protesa, mo tochen uss eri buc stau pusseivel ad el da sentir cun la protesa. Oz han ins denton sviluppau ina nova protesa cun la quala igl ei pusseivel da palpar. A Dennis ei staus ina persuna da test. They told me to grasp and I could immediately Ei han detg da tschappar ed jeu hai immediat sentiu che era sedir e redun. El lu stau ina culla da baseball. Els scienziai ein sigli entuorn dal plascher e stau in mument historic. Buc mo en mia veta, mobein è per la scienzia. In the name of science. Ei ha lu andau dapli experiments, ed en quels ha Dennis schizun saviu sentir dapli differenzas. Per exempel, sch'in object era neidis ni gruvis, rodonds ni cun cantuns. The human hand is so complex. Il maun dal carstgaun ei tgei schi complex. Igl ei bunamein buc pusseivel da far ina copia. Ma quella protesa vegn fetg datier al sentiment che veva aunc agen maun. A real normal hand. La protesa vegn colligiada cun cabels vid la gnarva dil bratsch. Aschia vegnan ils signals dalla detta dalla protesa dai vinavon al tschurvi ad Enni sa tge ch'el senta sur la protesa. Suenter il temps da test ha Dennis puspei stuiu dar anavos la protesa e sch'el vess bugen salvau ella. Ei vegn denton aunc a cuzzar entgins onns tochen ch'ins sa duvrar las protesas el mintgadi. Schon impreschiunant che svilup che la tecnica fa e farà amo in futur. No gnins sgüra a tgnair a vos il curaint. E fin là, stat bain in e tschüss insembel!